Halo kuncu-kuncu, shalom. Oke kuncu-kuncu, jadi di video kali ini kita mau makan ini. Ada gorengan, mentimun, ada mie kriuk. Oke. Jadi ini di mie kriuk kita mau isi. Oke, seperti biasa sebelum makan mari berdoa. Amin. Mari makan kuncu-kuncu. Ini kuncu-kuncu. Enak kuncu-kuncu. Nah.
Minum air dulu konco-konco. Oke, jadi di video kali ini kita kasih habis konco-konco. Masih ada ini.